Imaginez une France sans immigration depuis plusieurs décennies. Le pays, autrefois symbole de diversité culturelle et de dynamisme économique, fait face à un déclin démographique alarmant. Le taux de natalité, déjà faible, a chuté à des niveaux critiques. Les maternités ferment, les écoles désertent, et dans les villages, les rues autrefois animées par les rires d'enfants sont aujourd'hui silencieuses. Les jeunes générations qui étaient la colonne vertébrale du pays se sont raréfiées, remplacées par une population vieillissante, incapable de soutenir la croissance économique et sociale de la nation. La France, autrefois moteur de l'innovation et de la créativité, voit ses forces vives s'étioler. Sans l'apport de l'immigration, le marché du travail s'effondre progressivement, manquant de main-d'œuvre jeune et qualifiée. Les secteurs de l'industrie, de la technologie et même des services se retrouvent en crise, incapables de renouveler leur personnel. Les entreprises confrontées à cette pénurie ferment ou se délocalisent vers des pays plus dynamiques. L'économie française, qui connaissait autrefois une croissance solide, entre dans une stagnation inquiétante. La consommation intérieure baisse, les investissements se raréfient et la France, jadis locomotive économique de l'Europe, devient un poids pour ses partenaires. Les conséquences culturelles sont tout aussi marquantes. Sans l'apport des différentes vagues d'immigration qui ont nourri la richesse culturelle du pays, la France stagne sur le plan artistique, littéraire et même gastronomique. Les arts, autrefois animés par des influences multiculturelles, se figent dans une tradition qui tourne en boucle, sans véritable renouveau. La mode, autrefois à la pointe de l'innovation mondiale, perd de sa superbe, incapable de s'adapter aux changements internationaux. Les festivals de cinéma, de musique et de théâtre peinent à attirer des talents internationaux. Et Paris, autrefois capitale mondiale de la créativité, s'enlise dans une routine culturelle répétitive. L'absence de nouvelles idées et d'expressions diverses engendre un appauvrissement intellectuel, et les grandes institutions culturelles peinent à se réinventer. Sur le plan international, la France subit une érosion de son influence. Sa capacité à attirer des talents, à stimuler des échanges culturels et économiques est fortement diminuée. Alors que d'autres nations accueillent des migrants et des étudiants du monde entier, la France s'isole, incapable de répondre aux défis de la mondialisation. Le soft power français, autrefois un outil puissant de diplomatie culturelle et d'influence, s'affaiblit. La langue française, qui rayonnait grâce à une diaspora dynamique et une francophonie en pleine expansion, perd de son aura internationale. Les universités françaises, autrefois prisées pour leur excellence et leur ouverture, peinent à rivaliser avec leurs homologues mondiaux qui attirent les meilleurs étudiants et chercheurs internationaux. En diplomatie, la France voit son rôle marginalisé. Les grandes décisions internationales, qui se prenaient autrefois en concertation avec Paris, se font désormais sans elle. L'Europe, autrefois façonnée par le leadership franco-allemand, voit la France perdre en importance face à des pays plus dynamiques et accueillants. L'Hexagone n'est plus considéré comme un acteur incontournable et son influence dans les organisations internationales décline. Les entreprises étrangères, autrefois attirées par la main-d'œuvre diversifiée et les talents cosmopolites de France, préfèrent investir ailleurs, aggravant la crise économique et l'isolement international. La France, autrefois une nation ouverte, se retrouve à vivre dans une sorte de nostalgie de sa grandeur passée, incapable de s'adapter aux réalités du XXIe siècle. Le manque d'immigration a non seulement fragilisé son tissu économique, mais aussi altéré sa place dans le monde. L'innovation technologique, les échanges commerciaux et même les avancées scientifiques, domaines dans lesquels la France excellait, stagnent. Le pays devient spectateur
de la montée en puissance de nouvelles économies, laissant sa place de leader à des nations plus flexibles, plus ouvertes et mieux préparées à l'avenir globalisé. En fin de compte, cette France sans immigration incarne un déclin généralisé, démographique, économique, culturel et international. Chaque aspect de son identité s'affaiblit, menant le pays vers une perte d'influence et une stagnation historique.